Huria nahi haholongan ni Tuhan Yesus Kristus namar pungudo ita di Borngin ujung tahun 2020-on. Da kepala sadia leleng nai tinggal honot tama tahun 2020 jala bongot maita tu tahun 2021. Di ujung ni tahunon rikot do maruji hita maringot pardalanan naung tabolus. Uhud laut songon nama ngalap gogo adorang so tau duti padana tai atau ahama siswaronota tutuhan perdengan basai sai parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan roha nabisuk kami nuaing bongot mahita tu persoran nabadia lau mamuji dot pasangapon tuatai marsal puon do aka tahun alai manotong do hatani debata dibaini rap mahita mangendehon sangat diguarnai tapagiar suara ta lau memuji Tuhani marende mahita sian buku ende nomor 515. Mari tete goan ni debata ama dot goan ni anak na Tuhan Yesus Kristus dot goan ni Tuhan di perbadia na tumo langit dot tanon. Amin. Dungo mahamu jala martangiang asa unang hamu bongot tu pangunjunan managa mahamu dungo mahamu jala martangiang aidang diboto hamu mandang adigan tikini. Haleluya. Martang yang mahita alia manami na dibano gijang dibain hodo anak haholongan ni roham tutoru ni patik asa dipalua akan naginonggoman ni patik urupi hami asa dohot hami dapoton haluanoni jala asamian hami di bagasan harajonmu mari ite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marendi mahita musis yang buku ende nomor 512.
Tangion hamuma patik ni debata di parpungan bodari ujung ni taunon imana tersurat di konvensi bindu sada rapor siai jelat tahat tindak kondo sada do debata naso marmula naso marujung pargogo naso hatu dosan naso olo muba haposan parbinoto nasun naso hadodoan paruhum natigor parasiro hagodang padengan basa ibana do manggohi langit dohot tanu paruhana sitong nasun badia parholong roha marite podaon tatulak jala ta'alo do asomalan namandok opung tu debata dohot pakilalaan nama ngarajumi holan pardengan basa do debata do troha nama kaposi boy ro pasu-pasu sian sumogot ni opu songena ina sumalkon ni alaksi pelebegu suak songoni nama jujur ari na parundikon laka dohot nama jah surat ni tangan laos marite podaon tatulak do poda nama ngarajumi tumimbo waso ni debata sian habadionna dohot olong ni rohana atong rap manggido gogo mahita tu adopa ni debata Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulaon naho bartu patikmi. Amen. Marende mahita sian buku ende nomor 680 sada. Bornginon ima borngin naparpudi di bagasan tahun 2020-an. Satok kinari salbuanot tama tahun 2020. Jala bangotat ma tahun naim baru tahun 2020 sada. Maragam dona tabulus di tahun 2020-an. Tudos turoda ni podati nasai marhusor sipata doro aka parukilon. Alai soluk doro muse akalas ni roha di luas dohita mangula-ulaon anggotil parbuena taula boi taborhat akayana kota marsikola dot lan akanasing naun taulahon marningot saluhut nai tama do ikon marlas ni roha ita muai ala sahat do ita tujung ni taunon. Ale Tuhan nunga diramoti hohami merdala di bagasan sada tahun wida hami do godang ni asini roham na pinatongonmu di ngolunami sailam gadai maholong ni rohami itu ho asa sa puji hami ho di sadok gulmit ni ngolunami Ditiki na parpudion tabolus do sorimago binuani COVID-19 na mambahen torok akadongan na babiar sahatu na aguan hosa susanang perdaraman ala parhusoron ni perekonomian naso tarbain mardalan dohot denggan manginona doi sahaturia godang naso boy patupon pesta natal aledang boy torok marpungu alani
ikon saya margogo hita noeng matangi yang tutu hatai anggiat matibu salpu paru kiloni malum salut akadongan nahona virus coronai asatung tarbahen semua ngita tu panguluan na dumenggan dubo bima dinalau mamamoti tahun naim baru 2020 sada na naing roon. Ali Tuhan nami para siroha jala perdengan bahasa doho sai asima roham midahami pasuang mahami tunggolu na dumenggan marhite hasusudan ni virus corona siat tonga-tonga ni pertibion atik tung alani hadusaon nami gabi masa akka paru kiloni tung buas maho manesa saluhut dosa nami Amuna akadongan sapor seaon manotong doatani debata jala sakap nape tung sakap hatua undut ido nasek totong di patongon-tongon tuatai dihita atong atanai masa tahaposi tagolom toktong asa pergoguan ni hatai ita mardalani ari-ari ningolu na nileonai dihita ganuk marsada-sada. Manotong do hatani debata alani itu debata mapaki rumota jala unang ganggu rohata disi idama dada nahura gajang tangani jawaba lau mangurupi hamu jala dada marhapal pinggolna somar binaige borhat maita di bagasan pos ni roha marende maita muse siang bukuende nomor 160 sia. Tapi gema hatani debata turupuk di perpunguan bodari ujung tahunon imana tersurat di Psalmen 110 sia ayat 80 sia 1 sia puluh 6 roh di saleleng-leleng na doho
hot hatami diaka benua gijang ale Jehovah. Mar sudut-sudut do hasitongan mi nunga di pojok hota noon jadi hotma jongjong. Rasi rasa sadarion sai hot do aka uhumu ai aka naposom do nasida seluhutna. Aut unang patik mi ma hu halason unga leling mago au di pardangolakon. Rodi saleleng-lelengnya do dang tagamon halupau kuaka paretami ai mariteite akai do di pangolu ho au. Go di hodo au sai palua ma au ai aka aturan mido na hulului. Saya diaropi aka perjati do au naing agon na au. Saya aka panindong yanmi dohu parete hatehon. Sai marujung do huida saluhutna pangabahan masai hakam do yanggo tonan. Ido saatna martua makan natu mangihon hatani debata jalan napi opsa. Amin. Marendi maitasian buku ende nomor 25. Tidakon ma aporsiotai somana hita ina tidakon idongata sa porsion di sandok pertujuan rakma ita mando Au persea di debata Jehovah ido ama pergugu na suatu dosan na tumapalangi do tanah. Au persea di Yesus Kristus anak debata Jehovah nasadai iman atinuun si Maria nagabe-gabe ton di berbadia andorang suah hubungan ido tuhata na tumaon na bernit di pamuhuman silatus nama terpajal do ibana di hau pengersilang na tua tu torun di tanah namun mangulu di hari patuluhun na manaik tu surgo la hundul tu siamun di bata Jehovah manai paragugo na satursani di sima ibana pemula sogut tu tanoon manguhumi halak na mangulu dot na mate au persea di ton di porbadia jalanon sada huria nabadia huria toto panyala Kristen akan nabadia do desan dosa do dihatai namando mulak mangulu sogo daging halak na mate do jangoluan na sora suda. Amin. Tutupan banjir
nomor 750 walu. Barita jujur tahun dot barita parepengon. Tatangi humma barita jujur tahun 2020 Batu Jolo tamado hita adok mauliate jala mamuji Jehovah debata disiala dengan dibasana na mangaramoti jalana marmuduhon huriana HKBP rogate suang-soninang sude ruasna siandak danak sahatu nama godang. Tutu godang akan masa natabolus di tahun 2020 terlubumi bay haroroni sahit na makukupi sa Dr. Tibion manang na ignoran na pandemi COVID-19 sia. Corbutdo pakorhon ni maraih na manegai perekonomian ulau siganupari hahipason nang namanegai parsauran ditongani paradaton nang parhuriaon. Dua pakobasion ni dewan hinorhon ni COVID-10 siaon dang apalaboy si kok mardalan program ni huriata terlumobi program ni koinonia marturia nang diakonia mulai bulan Maret 2020 pertangyangan sekolah minggu pertangyangan minggu godang nang aka pertangyangan di seksi-seksi tiadakan jala ibadah di Patupa marhite rekaman manang virtual saat rodi tu bulan Juli baru pe tapatupa ibadah alai dengan menjalankan protokol kesehatan nama saya ketat. Laos di tanggal 20 Desember nasalpu mulai mahita muse beribadah di tonga bagas tabe marhite rekaman alani adong ruas ni huriat tanang parhaladona nahona manang na terjangkiti COVID-19 sia Laos saat rodi tu tanggal 1 Januari tahirim di tanggal 3 Januari 2021 nunga merdalam muse pertangyangan minggu godang alai dengan tetap menjalankan protokol kesehatan. Secara khusus Dewan Koinonia secara khusus Dewan Diakonia holan kegiatan di Dewan Diakonia do naboi taulahon dengan merdalan ima marhite na tumangyakon jala na madulo akaruas nuhuria na marsahit na marsitaonon terlumobi mamuse na mangurupi akaruas nuhuria na terdampak COVID-19 marhite na menyalurkan bantuan bekerja sama dengan Satgas COVID-19 Distrik 21 Jakarta suang songoni marhite pengumpulan dana marhite pesta gotilon na tasaluhur saluhut na dapat ipesta gotiloni tu akaruas nuhuria na terdampak COVID-19 sia. Aka program-program umum di bagasat taunon tang merdalan jalanak tahap patupa pelayanan sakramen perjamuan kudus marningot alani sahid COVID-19 sia alai anggo pelayanan sakramen baptisan kudus ipatupa dosa hali ima di minggu
Desember, minggu pertama Desember, alai IP dalam ibadah baptisan kudus secara khusus naholan didohoti orang tua dohot na tardidi. Maka tidak ko persiaon di Patupa alai di bulan Maret alai penerimaan kelas CD baru di tahun 2020 dan apalagi Patupa alani tong pandemi COVID-19 sia. Suak songoni nang pelayanan diakka namar tupol namar bagas dohot konseling pra perkawinan dengan domar dalan jala Tapatupa hobar tu akka ruas ni huria na majalo pasu-pasu perbugason manang pelayanan partupolon. Taringot tu akka parhepengon songon nataboto sudedo makorhon pandemi COVID-19 on songonido nang akka keadaan kondisi keuangan na masa di tonga-tonga ni huriatta dang apala songon nasomal be akka pemasukat tu huriatta laos marpangotik do nang hita di akka pengeluaran di masa COVID-19 sada sitang yakonot taima anggiat tu tahun naro boy lam dumenggan parmuluan ni ruas ni huria boy lam dumenggan keadaan ni sadok portibion dau akka panahit siak kita. Mengenai laporan lengkap ni berih manang laporan tahunan dohot laporan keuangan boy ma tazaha secara lengkap songon na di sagihon di grup WhatsApp di grup forum komunikasi Rogate alai dengan catatan hupang idohami sudenai khusus holan turuas ni HKBP Rogate manang untuk kalangan sendiri bukan untuk disebarluaskan atau dibagi. Molotung aong nahurang taringot tu berih dohot laporan keuangan tinggado rohita tu kantor sekretariat marpanukun jala ria dohami tong laho mangalehon alus taringot tu akan nahurang sikop manang nasohurang jelas ta boto manang ta tusi. Songonima berih tahunan secara singkat. Selamat baru, selamat menjalani tahun 2021 dengan iman, pengharapan dan kasih. Amin. Mandok Hatta. Urian itu hata di kita Uria nasareso rogateon Paculu sehari tapasa mamoleate nirmata tu dewata pardingga basai na pataru ita satu ujung di tahunon di borngin di tikyon oma borngin na parpudi di kita di tahun naburuk tahun 2020 Maulo tahilalado malipat sa taon naog tabulus gudang akka natahilala di pardalanan ni Gulutta Las Niroha Arsa Parukilon songoni nangaka parsirangan hamatean doot akka natahahulong lan na asing nai. Romusema sahit COVID-19 siyaw. Mabuwag kita lambagas madaw tu penderitaan. Romos ni Roha, biar ni Roha. Lao mangarupi na masay, aha masibahinota. Marcos ni Roma ita tu Tuhan ta perdingga basay. Songon na ni Sada Samuel 12 ya tonong didok rasira sanuaing didongani dewata do hita ima pos nirhata babua na didongani dewata do hita mamul seragam ni siwolusulta termobi mai dinanai taripar kita siap tahun na buruko tu tahun na baru 2020 sada mada budo kita tu lomos ni roha
biar rohatta amanana yang masa di tahun baru 2021. Apakah penyakit virus COVID ini masih merajalela, membuat kita mode butuh kalomos ni roha biar rohatta na mengadopi na yang masa di tahun 2021 na so tabo to dope songon bangsa Israel na binuani si Joshua di naik tarifar na sida tutano kanan mada budo na sida apalagi si Joshua seorang pemimpin di bangsa ini mada butulomos ni roha alai hata ni debata patoguhon haporseon na namadok pirma todim sai marsi hoho maho ai nadongan aku doho imanang namabuat kita manai tarifar kita tu tahun naik baru asapir tordita lau tarifar tu tahun naik baru jala di bagasan pos ni roha bahwa debatama dungan hita debatama masu-masu hita yaka si ulauta di perdalanan ni ngoluta debatau mamasu-masu madungani kita di setiap langkah kehidupan kita. Ima posnir hatta lau tarifar tu tahun naik baru 2021. Lasongan ima marhite tikion songon mewakili sudah ruas ni huria sareso rogatio pasaton namima tuhamu amanami nanami perhalado ni huria tasare sotong mauliate ni rohanami di sudi pakubasi omuna di halu jauh muna makubasi melayani huriata selama 1 tahun kuboto hamido songo dia luza muna pengorbana muna tikki muna talmovi di tim media rugante napa tu pahun acara online asabui sudah terjangkau alani larangan dan bui mertungu di bagas joron itu hatta alani mau lihat gudang marihamu sudah amanami nanami nama kubasi huriata di bagasan naselilingon saya mergogo mahamu nang di tahun naik baru di pergogo itu hatta tok kamu di bagasan las ni roha lau melayani huriata asarabu tak kalas ni roha taruli paso-paso hita sudi nasa huria sareso rogateon jale dohonon namima sian hami sudi ruas yaka haburangan nami asalangan nami nasa taonon maradopun hamu sudi amanami nanai perhalaru ni huriata tinggal hokamuma aka haburangan nami asalangan nami di tahun naburukon unak tarifar tu tahun naik baru tak tinggal humma sudia kahahurangan ni do tak kalau mesti ruhatai asa tarifar kita di bagasan pos ni roha bahwa Tuhan tak toktom madungani kita di setiap langkah kehidupan kita dan naik tarifar kita selalu na di borngin tu tahun naik baru 2021 tengok ma firma tordita sai di dongani dewatama hita lau taripar soni madalani tahun naik baru 2021 di pasu-pasu tu hatama kita salut ruas ni huriata sareso rogateon butima Salam. Mau lihat mah di Tuhata Tuhan Jehovah nasa itotong mamasu-masungoluta sahat rodi tikion totong hita di pasu-pasu Tuhata boi beribadah
walaupun secara online. Di Bagasan Tikyon, kita melaksanakan ibadah secara online alani karena masa, alani situasi yang sangat mencekam. Ibadah akhir tahun 2020 nanaing salpuhonota hanya beberapa jam yang akan datang. Amang inang di tahun 2020 gudang do nataula, gudang do namabain ngoluta di dalam kekhawatiran. Terlumowi ma na menghadapi situasi na menakutkan, mencekam, ima alani corona. Gudang do acara program di huriat tahun na subui terlaksana dengan sempurna. Alainang pesongoni madok mauliate mahita tutuhata boi hita sahat rodi tikyon di ibadah akhir tahunon. Sian hami parhalado di huriat tahun. Molotungpe kudang acara-acara, program-program yang tidak terlaksana dengan baik, dengan sempurna. Kami medok mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mudah-mudahan di tahun 2021 yang akan datang, beberapa jam yang akan datang kita sambut dengan sukacita. Pui hita tasalpuhon salpuma waktu na mencekami ima COVID-19. Magomai asabui hita beribadah melaksanakan program-program ni huria masai dengan alani sian hami atas nama perhalado pasahat tontu hita salhutna molo tungadong program-program ni huria naso terlaksana dengan sempurna. Nama kurangi di Bagasan Rohamuna, nama kurangi di hita salhutna. Hami sian perhalado pasahat tontu hita mohon maaf. Mudah-mudahan di tahun 2021 COVID-19 yang sangat mengganggu, yang sangat menakutkan, boi tasal puhon magoi sude jala hitape boi beribadah melaksanakan program dengan sebaik-baiknya. Songoni ma sian hami hita sambut ma kita songsong ma tahun 2021 di Bagasan Guarni Tuhata dengan sukacita nasian Tuhatai. Songoni ma hata sian hami di acara ibadah akhir tahun 2020-on. Tuhata ma nama masu-masu. Horas mahita salutna. Botima. Tangiang Pangondiano.
Boa-boa dihita di bagasan bodarion di parpingguan di ujung tahun. Marsogot taingot ma maribada panguhai di tahun baru di bagas tape secara virtual. Tapasada marohata martangi yang mahita. Gok puji-pujian hamauleton hasangapon di pasa trona mituho ale debata Jehovah namar habangso di Banua Gijang di bagasan borngino Tuhan rodoham itu adupan mi makau malatihon suri dengan ibasam asi doa tolong niroham Tuhan nama dongani hami mulai memuhai hami Tuhan di tahun 2020 sampai turun mengunjungi di bagasan bornginon Tuhan debata manami mau lihat madi dengan ibasam molutung petuhan selama 1 tahun bolonon di tahun 2020-on gudang do Tuhan paru kilo namasa di negara nami pribadi lepas pribadi nang keluarga lepas keluarga Tuhan debata nang pesoni Tuhan totong do dileko di hami hai pason dileko do di hami Tuhan nang go mangulahoni sudiale debata alani ajari mahami Tuhan maka moloten sudah dengan dibasam molutung pemaul hami mangalaka di tahun 2020 mulai di mengawali awal tahun Tuhan banjir bandang secara setahun penuh Tuhan adong COVID-19 Tuhan nang bebek kami mada butuh marah Tuhan alani sudei gudang do Tuhan ruasmu nama rukil gudang do Tuhan nama mago aka arta nang akar sudei Tuhan adong dingoluna Tuhan terlebih Tuhan gudang do Tuhan nang keluarga nami nang rotu lalu pami Tuhan mada toko dia kahamatean Tuhan dibolus di selama tahun 2020 Tuhan debata asi maruham unang loas lomos rohana nami sudia kana masai ale patogu maha porsion nami marpakiri mon di bagasan asi do tolong mi anggit boy Tuhan itadi ko kami tahun na burukon mangyahi hami tu tahun na baru Tuhan na palumonam tu hami di bagasan marsogo Tuhan debata asi maruham anggiap ma tahun na baru na yang lenomo di hami Tuhan tahun pakirimon tahun nagok pasu-pasu Tuhan di hami jala boy terlalu hami sudah akamara dohot akka sudah paru kilon Tuhan terlebih virus corona covid 10 sion ale debata au poma Tuhan tulot mari poti-poti asa mardami sonang hami Tuhan di bagasan pangaramatuanmu Tuhan debata manami pos dorohan nami Tuhan nang dia keluarga nami Tuhan nang akadongan nami nasahuria terlebih Bapa nama rukil di bagasan satonon patugu maha porsiana di bagasan asi do tolong mi hodo pangapulina sumurung Tuhan hodo padau ni dia kenamar sahid pos dorohan nami Tuhan dangarong nasa tepar puhau asal mahami tong di bagasan pos ni roha mangi do to asi do tolong mi tupado sudah benomu di tahun baru nali debata asi maroham nang soni petuhan debata gok nang si pangidon nami tuho alai sol bemar pangidon kami tuho pami Bapa urasi mahamisan dosa pangalosion nami asa totong tamahami do pami jala talu pahami majalo asi do tolong naneng lenom mudi ham di tahun baruon Tuhan debata manami nang soni petuhan diaka keluarga Tuhan natongon di bagasan parsahiton udang do petuhan akaros minatongon peak di perumahan na Tuhan di rumah sakit nang soni Tuhan di begas na ganup nang penyakit menahun asi maroham ho ma Tuhan di batan mangalen di nasina pos ni roha ho do pada ni sumurung Tuhan na mangalen hamul menisahit dia kadongan nami na begasan parsahiton pake ma Tuhan akka dokter tabib nang soni Tuhan akka para medis Tuhan di bata songon perpanjangan tanganmu mangalen hamul menisahit dia ka keluarga nami na di begasan parsahiton Tuhan na 1 tahun bolonon nang soni pe Tuhan dia kadongan nami Tuhan nang terus dia ruas mi Bapa nadong paru kilon secara ekonomi alani efek COVID-19 Tuhan debata asi maruham debata saya totong patuga portion nami parpakirimon di bagasan asi do tolong mi ala di boto hami do Tuhan debata na morasi tutu do hodak kurang anak kana porsia di bagasan guarmi pare di omude Tuhan di hami ganup hobar tu narikot di bagasan ngulu nami nang soni pe Tuhan debata di pamareta nami Tuhan takkas do di boto ho marukil do pamarta nami Tuhan mau sejahterahon hami masyarakat Indonesia mangido hami di bagasan asi do tolong mi Tuhan debata asi maroham selan mabisok habis taron na siya koy Bapa di pamarta nami mulai siyan tingkat RT nang soni Tuhan tutu tingkat presiden nang dohot akka jajaran na asa marhite bisok na siya koy Bapa boy di leon na sida Tuhan kesejahteraan sudi masyarakat Indonesia nang secara khusus kami ortangi yang tuho ale debata ima di huriam HKBP na buloni Bapa nung ngabe tutu terpilit songon pimpinan di HKBP Tuhan nanong terpilit amang opui epors butar-butar Bapa asi maroham parbisu kami bana Tuhan memimpin huriam na buloni HKBP
asa boi sudia ke jemaat HKBP secara keseluruhan di dia pemaringanan boi totong Tuhan sada sibuan lilin sibuan garam Tuhan di dia maringanan Tuhan hobar tupang asidot holong mi Tuhan di batama nami terus secara khusus HKBP Rokate di bok kami matodo pami saya homa totong na manggonggom rogation Bapa sudia nang jemaat na baik matutunang ruas HKBP Rogate si partangian todo pami mangido asidot holong mi Tuhan parsalai mana poso mamang pendeta sinaga Bapa dohot keluarga na melayani kami na memimpin kami Tuhan di Uriamon asa boi Tuhan di bata Uriamon totong sibuan dame nang sudia ka parhala demi Tuhan di bata asi maroham saya totong Tuhan ajari parbisuki asa woi totong melayani Uriamon di bagasan sadani roha dameni roha nang pos ni roha nasiakoi nang sudi Tuhan ruasmu HKBP Rogate Tuhan pasata mematuho sian dadanak Tuhan sampai tu nama tua tong di bagasan panggung mamu pangaramotio mu bata asa boi Tuhan mardabisona kami mamulus tahun na burukon taripan kami marsogo tu tahun na baru kurang Tuhan program ni HKBP Rogate Tuhan nanang sipatu pono tu tahun na mangeriud ale pos dora nami Tuhan molohodu watu diolo kami di sudi rencana Bapa mardalan doi dohot dengan atong di bata ada kuto kami mangidon nang rikot di bagasan dulu nami ale mar pos dora kami Tuhan di bagasan do tolong mi sa guru di homa jala hobar tulong manirham pasaut mari kami Tuhan akan naung tinobusmon atong pinuji pinasang mau marite Yesus Kristus martanya kami tuho mole ate madiho amen. Marende maita Moses yang buku yang nomor 20 walu. Dami ni debatana sumurung sian saluh naroha imana mangaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasa Kristus Yesus Tuhata. Amin. Hata ni debata dihita di pertanyaan di pangujung ni tahun 2020 di bagas Boronginon di enet sian sada Petrus sada ayat 22 sahat 25 tapai huti hutma binatu bege homa tu tonga-tonga ta. Bayas samuma rohamuna marpangoloyon di hasitongan mangiahi haholongan na somarlaok di dongan asa masih haholongan situ tuhamu sian nasaroha
Ainung nga mangulahi tubuhamu dada siapuni naolo base-basean sian na manok tongdo binahin ni hata na mangolu jala na miang na sian debata. Ay songo duhut-duhut do nasa daging songo bunga-bunga di duhut-duhut tido saluhut hasangaponna nung nga malos duhut-duhuti jala marurus bunga-bungana alay na mian ro di saleleng-leleng na iya hata ni Tuhani ido hata na binaritahon Tuhamu ima sahakna tiamu akadonga saha porsiao di bagasa Kristus Yesus tarlumuwi tu akaruas ni huria HKBP rogate na tongon rap mertangia kita rohot akka anggota keluarga tadi tong atau ngani bagasta na tamado hita madok mauleate tu di bata ai di patongon hita saharo di tu ujungi taunon nang pe gok akka databolus akka hamaolon akka persahiton parmaran nang hasusan alai sada do natahilala tang di pasobu di bata jala dang ditadikot debata hita diakka pergumulan ningulutta totu dinanaing mamulus tauno kita adong tona ni hata ni debata di bagas bornginon asanggiat lam tiur jala lam une jala lam denggan perdalanan ningulutta di tahun 2020 na perjolo sehali di dok iturpuktai ima asa yas rohatta laho manal puhon aka namasa di tahun 2020 akana hasit na binaini dongata tasal puhon me akana borat nata adopi tasal puhon jala yasma mulai dok yas rohatta dangong be solot di bagasa pusu-pusutta tang betasipan akka hasalan tak betasipan akka haurangan dang betasipan akka hagaleon ni dongatta manang anak kota manang anggota keluarga ta ibagasan rohatta nang pikiranta asai komarhite rohana yasdo boy hita bongot di bagasan las ni roha do olop-olop di tahun 2020 sada akka rohana soyas gabe mabahen si pikiran gabe mabahen roha dang las laho mamulus dalam dalani tahun 2020 sada sian rohana yasi muse iborhak mahita muse bui makaholongi dongata sian nasaroha ido kisi masih haholongan sian nasaroha dada be na masih haholongan na si Palesen manang si Paulaula alai mengasihi dengan sepenuh hati totu molonunga ias tasal puhon akka nahacit akka namaol akka na so unena so dinggan na tahilala di bagasa tahun 2020 ima margogoyo kita muse laho makaholongi dong atasian nasaroha jadi mengasihi ketika tahun 2020 berlalu kita memasuki tahun 2000 dengan hati yang baru dengan pikiran yang baru dengan hati yang berjernih dengan pikiran yang jernih namang ihu tamanginang nama cerga turpuk tau nima songon hata perpudi turpuko nima anggo sasitong na salpu dosa luhut anggo na iportibion songon duhut ninna anggo parngoluonon na satokin mangerbang alai botarinai nunga malos hidup ini hanya sebentar hidup ini hanya sekejap ala satokin dongoluon ikonias maroha lahomad dalani ngulu na satok kini ala satok kidongoluon haholongi ma akadongamu ala satok kidongoluon haholongi istri suami anak komo di bagasan ias niroha dohot holong na sian nasaroha karena hidup ini singkat alani di parsorat tape di dok itor pukon holas sada dunahot ima hatani di bata holan hatani de bataido na so salpu na hot ro di saleleng-leleng nang pemarujung anggota non alai anggo hatani de bata na hot ro di saleleng-leleng holong ni rohani de bata na tajalo marhiti hatani de bata na tajalo marhiti anak na Kristus Yesus ido na hot ro di saleleng-leleng alani unang tiop
naolo salpu. Arta portibion hagabion hasangapon hamoraon naolo salpu. Unang tiop jala unang pasahat ngolum tusi. Tiop manahot hatani debatado nahot rodi salin na solo salpu. Tabain jala tapatupa mahatani dibatai hamoraota hagabiota nang hasangabota. Taingot hatani Tuhan Yesus di Matius ono maya tolu sai cumolo malului hamu harajau ni debata dungi tapahonon na kaudeng di hamu. Selamat meninggalkan tahun 2020 dan selamat memasuki tahun 2021 dengan hati dan pikiran yang jernih dan suci dan dengan mengandalkan firman Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat Jehovah di bata manami di pangaramot yomu di padongan yomu. Kok tutu namasa ubolus sami. Kok nama ngarasahi hami. Kok nama bain akka si pikiran di perdalanan ning nami di akarina salpu. Nang di tongan ibagas, nang di lingkungan, nang di parkarejon nami. Ale Tuhan. Pargogoy mahami, manalpuhon sa luhub na iyas marohan nami Tuhan. Akan nahasit na pinatupan ilongan nami, tungolo nami, upayas sami may husalpu ko kami may songon parasalpu ni tahun 2020. Ikon marhiti roha na iyas sami, ikon marhiti pikiran na iyas sami, mamongoti tahun na baru, asaro semangat na baru, asaro hagogon na baru, jalaro pasok-pasok na baru di perdalanan ningulu nami pribadi nang rumah tangga nami. Tuhan nami jala di batama nami takas buah tidak kok kami jala buah persia kami. Hatamido hagogon nami, hatamido sulu-sulu nipat nami di perdalanan nami. Jala ido nahot madongani hami ro di saliling-liling na. Salpu do saluhut na adong di tanoon, na adong di hami. Ala yang gohatam hot ro di saliling-liling na. Imahu baik kami Tuhan hagogon nami. Imahu baik kami sulu-sulu nami. Imahu baik kami pangodian nami di nama masuhi tahun 2020 sada kami. Samar gogo marhasona kami lahu mamulus 2020 sada nang pesohuboto kami ahana masa ale takasuboto kami hatamido na sumodangi perdalanan ngulu nami hatami na sumodangi perdalanan ni huriam atau kupusi kami maho di bagasan Kristus Yesus martangiang kami todopamu dabadiai. Amin. Maret de mahita huhut papungu pilihan. Oh
debata begi hatani debata na paingotok kita asa mar pengoloyon di hasit tongan mangiahi haholongan na somarlaw asa masih haholongan situtuhi tasian nasaroha na marsal kuat dosa luhut na narita noon ay songo duhu dona sa daging songo bunga ni duhu tido sa luhut hasang apon na alay namian doro di saling leling na iya hatani tu hatta iman nasai tapeop lahopor hatita mangalakahon lakata tu tahun ne baru 2020 na roon. Ali Tuhan debata, positu tu doro hakku, urupamu maahu laho manguduti perdalan ninggoluku ganup ari, hatam na manotong ima nasai huhaposi salelengna. Kristus do Tuhan naung rotu portibion nasinuru ni debata ama laho paluahon dohot sumodangi hita di saluhuk perdalan atai atong rapon Tuhan Yesus ima taula nasa sulota borhak mahita madalani tahun baru 2020 di bagasan las niroha. Tatangnya koma peliata ale debata amanami na di bano gijam hodo haroroan di saluhut silehon-lehon na dingga dohot na solibasa na maliutus upasa hatami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa hupar hasiak kami pilihanon pati bulhon harajomo di tonga-tonga uriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehom itu hami asalam girgir hami madok moleate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di bano gijang say pinarbadia makuarmu say Roma harajamu say saut malo meneroham di banu atongon songon na di bano gijang lehon matuhami sadarion hangolua siap hari se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami togihot tu pangunjunan palua mahami sian pangabo. Calo hamuma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Disodakon Tuhan di bata mabohi na tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di bata mabohi na tuho jala di pasawar madamena tu tontim.
Selamat akhir tahun dan selamat memasuki tahun baru 2021. Shalom.